Gamlak Vakna a lian 7. Biakna tau apna dinga piakte. Moses in biakbuk dingsakin tua biakbuk le a nazatte khempeuh sathau nuhin ap a, biakna tau le a nazatte khempeuh sathau nuhin a ap a man ni-in Israel makaite, a beh ukpite, minam makaite ahi a kisim mite, a ukte in buk a nei leng guk le bawngtal 12 Topa mai-ah paipih uh a, leng khatah makai nih, mi khatah bawngtal khat ciatin sehin a biakna uh pia uh hi. Amaute in biakbuk mai-ah tuate pia uh hi. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, kikhopna buk nasepna ah zat dingin amau tung panin tuate sang inla, a nasep ciat uh tawh kizui-in Levi mite pia in, a ci hi. Tua ahi ciangin Moses in lengte le bawngtalte sangin Levi mite a pia hi. Amau nasep tawh kizui-in Gershon mite tungah leng nih le bawngtal li pia hi. Siampi Aaron tapa Ithamar ukna nuai-ah na a sem Merari mite tungah amau nasep tawh kizui-in leng li le bawngtal giat pia hi. Ahi hangin Kohath mite tungah bangmah pia lo hi. Bang hang hiam cihleh liangko ah a puak ding uh a siangtho nate kep ding amaute tavuan kipia hi. Biakna tau sathau a kinuh ni-in a ap nadingin makaite in a biakna uh biakna tau mai-ah pia uh hi. Topa in Moses kiangah, biakna tau ap nadingin makai khat in ni khat ciat a biakna uh pia ding uh hi, a ci hi. A ni masa ni-a biakna a piapa pen Judah minam Amminadab tapa Nahshon ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an neel a dim tuak tawh, sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Amminadab tapa Nahshon piak ahi hi. A ni nih ni-in Issakhar mite a makai Zuar tapa Nethanel in biakna pia hi. A biakna dingin amah in biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biakna ding sathau tawh a kibawl an neel a dim tuak tawh, sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Zuar tapa Nethanel piak ahi hi. A ni thum ni-in Zebulun mite a makai Helon tapa Eliab ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh a kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biakna dingin sathau a kibawl an neel a dim tuak tawh, sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Helon tapa Eliab piak ahi hi. A ni li ni-in Reuben mite a makai Shedeur tapa Elizur ahi hi. ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dim tuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Sheduel tapa Elizur piak ahi hi. A ni nga ni-in Simeon mite a makai Zurishadai tapa Shelumiel ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dim tuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal no khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Zurishadai tapa Shelumiel piak ahi hi. A ni guk ni-in Gad mite a makai Deuel tapa Eliasaf ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dim tuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Deuel tapa Eliasaf piak ahi hi. A ni sagih ni-in Ephraim mite a makai Ammihud tapa Elishama ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dim tuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Ammihud tapa Elishama piak ahi hi. A ni giat ni-in Manasseh mite a makai Pedahzur tapa Gamaliel ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dim tuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Pedahzur tapa Gamaliel piak ahi hi. A ni kua ni-in Benjamin mite a makai Gideoni tapa Abidan ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngun kuangdai khat, sekel 70 a gik ngun kuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dim tuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum khat a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Gideon ni tapa Abidan piak ahi hi. A ni 10 ni-in Dan mite a makai Ammishaddai tapa Ahiezer ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dimtuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum khat a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum khat a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Ammishaddai tapa Ahiezer piak ahi hi. A ni 11 ni-in Asher mite a makai Okran tapa Pagiel ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dimtuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, kum khat a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga le kum khat a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Okran tapa Pagiel piak ahi hi. A ni 12 ni-in Naphtali mite a makai Enan tapa Ahira ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biakna dingin sathau tawh a kibawl an neel a dimtuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biakna dingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum khat a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin keel a pa khat le thunuama biakpiakna dingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum khat a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Enan tapa Ahira piak ahi hi. Biakna tau sathau a kinuh ni-in a piakte ngunkuang dai 12, ngunkuang 12, ngunkuang dai khat ciangin sekel 130 gikin, ngunkuang khat ciangin sekel 70 gik a, ngunkuangte khempeuh pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 2400 gik hi. Paknamtui tawh a kidim khampakan 12te biakinn sekel tawh kizui-in khat ciangin sekel 10 gik a, khampakan khempeuh pen sekel 120 gik hi. Meihal biakna dingin ganhing khempeuh pen bawngtal 12, kum khat a pha tuuno a pa 12, an a biaknate tawh le khialhna hanga biakna in keel a pa 12 le thunuama biakpiakna in ganhing khempeuh bawngtal 24, tuutal 60, keel a pa 60, kum khat a pha tuuno a pa 60 ahi hi. Hihte pen biakna tau sathau a kinuh khit ciangin apna biakna ahi hi. Topa tawh a kiho dingin kikhopna buk sungah Moses a pai ciangin kherub nihte kikal thuciamna singkuang tungah a om hehpihna tokhom tung santeng panin amah a hopih awging khat om a, tua awging in Moses a hopih hi.